Okay, so is mis Andrew de Puir Lochro radio the RTA Pulse. Alvin Irene and Shaw on Shio Kill o Radio na Lifa agus Orinte Radio Falter come Siolin. Mohím go me cuaig dégurí seach ar an trag póga búclaí sa ghail tucht. Bhí mis mar ceann duna daltaí lurgan so tuis gom siolin agus is balamíd agus tún. Tá sé éagtaíon ar sonnatanga ar dúspór agus ní léon caiile ar gceol ach inurit. Agus málam an rud a hatníon slum faoin náhar sin tú capam rais an tamtairs ná godógan sé ar hain de réir cíile. Tá sin sé go amach sé gitar agus níach stiffán na chlós cinál den tagan na drumí isteach, tagan na fadógaí isteach, tagan gachéon isteach agus tá cinál crescendo bheagán agus sin just tógan an órán agus taon sé. Tá sé ionach in á réir is rud like goh closfá ar an radio agus a meg ag ibre hain. Like shit like ní bím ag éiste leis like Spain nu ein rods go minic but it nu fiúla like tá má fada but tá an cuma gur sin an sais kill a rocking godín board ar leid in top 10 Is balamíd agus bhí crush allhór a go mar Stefan ar bhí mission ní socha. Bíí linn ag gradam kill nos. Ar an dorna lá dé go mí anar sa Sugar Club an seo an Maiochlaí.